everyone. 행복한 영어, 즐거운 영어. Welcome 쌤과 함께하는 팝송 영어 교실에 오신 걸 환영합니다. 오늘은 팝송으로 배우는 영어 시간. 교재 혹시 있으신 분들은 교재 책상에 놓고 함께 공부하셔도 좋고요. 자료 미리 올려드렸으니까 자료 보고 공부해도 좋아요. I love Pops English 교재를 가지고 오늘은 Welcome 쌤 팝송 영어 배우기로 수업을 진행하겠습니다. 자, 오늘도 즐겁고 기쁜 마음으로 수업 시작합니다. Let's go, go! 자, 오늘의 수업 목표. 팝송을 배우는 영어 시간. Judas Priest, Before the Dawn, 새벽이 오기 전에 라는 노래. 가사 속 단어도 배우고 문장도 배워서 여러분 영어도 배우고 팝송도 불러보는 시간. 자, 오늘 배울 교재. 노래는 바로 이 Dawn, Before the Dawn. Dawn이란 단어가요, 새벽이란 뜻이죠. 자, 새벽이란 뜻도 되고요. 여러분, 여명, Dawn. 자, 아래 단어 보면요. 새벽, 여명, 동이틀 무렵이란 단어예요. 그리고 같은 단어로 Daybreak라고 돼요. 그 다음에 Sunrise 많이 들어본 단어죠. Sunrise, 해가 뜨는 것. Dawn. 그 전에, 해 뜨기 전에 라는 제목이에요. 발음 같죠? Before, F 발음. Before the dawn. 그러면 해 지는 건 뭐라고 할까요? Sunset. Sun. Sunrise, sunset. 태양이 rise, 떠오르고. Sunset, 태양이 지는 거. 일몰, 해넘이, 저녁 노을 다 sunset이죠. 자, 오늘 배우는 Judas Priest의 Before the Dawn. 제목부터 Before. 또 Before the Dawn. 저한테 영어 배웠다가 하면 안 돼요. Before the Dawn 하면 안 돼요. Before. 자, Before는 4의 액센트가 있어요. Before the Dawn. Before the dawn, 새벽이 오기 전에 I hear you whisper in your sleep. Don't let the morning take him. 기타 치면서 멋있는 노래인데, 자, 오늘 배우는 이 노래는 한국인이 가장 좋아하는 팝송 100곡 중에 꼭 들어가고요. 또 가사는 짧지만 8줄만 외우면 이 노래 부를 수 있어요. 짧지만 명곡. 여러분, 명곡들은요, 예전 그 올드팝의 명곡들은 가사도 짧고 또 여러분 배워서 부를 수 있는 곡들이 많아요. 자, Judas Priest의 Before the Dawn. 이 노래는 어떤 스토리가 들어있을까? Let's go! Six story. 자, 이 노래는 평생 동안 사랑하는 사람을 찾아 헤매다가 드디어 그 사람을 찾았다고 생각했는데 아침이 오면 떠나야 하는 그 사랑하는 사람에 대한 아쉬움과 슬픔을 애절하게 표현한 슬픈 노래예요. 1978년도 10월에 발표했는데요. 원래 Judas Priest는 이 헤비 메탈 그룹인데요. 이 록 발라드를 감동적으로 불러서 한국, 일본에서 너무나 인기를 끌은 곡이에요. 자, 이 가수 Judas Priest는 1972년 영국계 헤비메탈 그룹인데요. 이 Judas Priest, 배신자 유다, 유다는 유다, 성경에 나온 유다였죠. 유다의 사제라는 뜻으로 그룹명을 졌는데 이 메탈 음악에서는 최고의 신으로 불리는 그룹이에요. 자, 헤비메탈 밴드로 대부분의 노래는 엄청 그 되게 강하고 이 금속 메탈 소리가 나듯이 하는데 이 노래 정말 감성적인 노래로 여러분에게 많은 사랑을 받았는데 오늘 이 Before the Dawn 이 노래를 여러분과 함께 배워서 불러보겠습니다. 자, 가사 익히기. 1절부터 큰 소리로 발음 먼저 따라해 볼게요. Before the Dawn I hear you whisper. Before the Dawn I hear you whisper, 알 발음. In your sleep. Don't let the morning take him. Don't let the morning take him. Outside the birds. Outside the birds. Begin to call. As if to summon on my living,
on my living. 자, 모르는 단어 있으면 밑줄가 볼게요. 첫 네 줄 가사 내용을 살펴보겠습니다. Before the dawn, 새벽이 오기 전에. Before 할 때 F 발음 주의하고요. R도 있어요. Before the dawn, 새벽이 오기 전에, 동이 트기 전에. I hear, 주어가 I hear, 저는 들어요. You, 당신이 whisper 하는 소리가 들려요. Whisper 모르면 밑줄. 명사로는 속삭임이란 뜻이 있고요. 동사로 속삭이다. 자, 여기에는 동사예요. 여러분, hear, 이게 지각동사라고 해서 지각동사, 목적어, 동사, 원형, 문법적으로. 자, 목적어 나오고 동사 원형이 나오는데 5형식 문장으로요. 나는 당신이 속삭이는 걸 들어요. 어떻게 속삭이냐면 in your sleep, 당신의 잠 속에서. 잠자면서 뭐라고 속삭인 줄 알고 들어봤더니 잠꼬대겠죠. 얼마나 마음속으로 간절히 바라면 잠꼬대를 하겠어요. 뭐라고 잠꼬대를 했냐면 don't let the morning take him. 자, let 사역동사, 뭐뭐하게 하다, 시키다, 목적어 take, 동사 원형 나오죠. 자, 아침이요. The morning, 아침이, take him, 그를 데려가게 하지 말아주세요. 아침이 오면 그 남자가 떠나는데 아침이 오면 떠나니까 아침이 오지 말았으면 하는 바람을 이 잠속에서 속삭이는 거죠. Don't let the morning take him. Don't. 자, 이 T로 끝난 단어는 don't 이렇게 발음하면 안 된다고 했죠. 아주 약하게 발음한다고 했어요. 그래서 don't let. Don't let. 잘 안 들려요. Don't let the morning take him. R 발음 주고요. 그를 데려가지 말아요. Outside the birds. Outside, 밖에서. 자, the birds가 주어예요. 새들이. 자, the하고 s는 z 발음이 나요. 또한 r 발음도 신경 쓰시고요. the하고 the가 연결되면 outside the birds. begin, 동사. 뭔막이 시작합니다. to call. call, 부르다, 울다. 여기서 밖에서 새들이 부르는 것 같아요. 부르기 시작하네요. 울기 시작하네요. To sing, 노래하기 시작하네요. 다 가능하겠죠? 자, as if 밑줄. As if는 마치 뭐뭐인 것처럼. As if 다음에 주어 동사 하나에 절이 와서 문장이 나올 수도 있고요. To 부정사 이렇게 나올 수도 있어요. 마치 뭐인 것처럼 to summon, 소환하다, 부르다. summon이란 단어. summon. 소환하다, 부르다, 호출하다 이런 말이에요. 뭔가를 호출하듯이 on my living. Leaving, 떠남. 내가 떠나는 것을 마치 호출이라도 하듯이, 떠나는 것을 재촉이라도 하듯이, 내가 빨리 떠나라고 하듯이 새들이 밖에서 지저귀는 거예요. 새가 지저귀는 건 곧 동이 튼다는 얘기죠. 자, 첫 소절 이렇게 그 사람이 아침이 오면 떠난다. 그래서 떠나지 않기를 바라는 그 애절한 마음을 여기에 넣었어요. 자, 발음 다시 따라해볼게요. Before the dawn, I hear you whisper. In your sleep, don't let the morning take him. Outside the birds begin to call, as if to summon on my living. 자, 저를 보면서 발음, F 발음 주의하면서 따라해볼게요. Repeat after me. Before the dawn. Before the dawn, I hear you whisper. 따라해보겠어요. 새벽이 오기 전에 그대 속삭이는 게 들려요. Before the dawn, I hear you whisper. 잠 속에서, 잠자면서 이렇게 말하는 거예요. 아침이요, 그를 데려가지 말아요. In your sleep, don't let the morning take him. In your sleep. Don't let the morning take him. In your sleep. Don't let the morning take him. 밖에서 새들이 노래하기 시작하네요. 부르기 시작하네요. Outside the birds. Begin to call. 마치 내가 떠나는 것을 소환이라도 하듯이, 재촉하듯이. As if to summon of my living.
living as if, as if to someone, on my living. 자, 발음 따라하기. As if to someone, on my living. 우리나라 노래 중에 그게 아마 최성수 노래인가요? 아침이면 모르는 남처럼 잘 가라는 인사도 없이 남남이라는 노래였던 것 같아요. 떠난다는 얘기가 있는데 바로 이 노래 Before the Dawn도 새벽이 오기 전에 새벽이 오면 그 사람이 떠나야 하는 그 애절한 마음을 노래로 표현한 이 네 줄을 한번 외워볼게요. 다시 한번 Before the dawn I hear you whisper In your sleep Don't let the morning take him 발음 따라 하시는 거예요. Outside the bars Begin to call As if to someone on my living. 자, 두 번째 가사 발음 내용 살펴보겠습니다. 자, 큰 소리로 따라 볼게요. 모른 단어 밑줄 그시면서 Spend a lifetime. Spend a lifetime. Since I found someone. Since I found someone who would stay I've waited too long and now you are leaving Oh please don't take it all away. 여러분 단어 끝이 D로 끝나는 단어 D 혹은 T로 끝나는 단어는요 발음이 거의 아주 약하게 나요. 그래서 다시 한번 신경 쓰면서 발음해 볼게요. It's been a lifetime since I found someone. F 발음 주의. Since I found someone who would stay. Who would stay. Would stay 하지만 would. Would stay. I've waited too long. And now you are leaving. V 발음 주의하세요. Oh, please don't take it. Take it. Don't. 안 들리게. Don't take it. All. Take it all. Take it all away. 자, 이 T는 몸과 몸 사이에 R까지 발음 나는 거죠. 자, 내용을 살펴볼게요. 아까 아침이면 떠나야 하는 그 사람, 아침이 안 오기를 바라면서 말했는데요. It's been a lifetime. It's been. It's been은요, 여기 보니까 been이 나왔다는 얘기는요, 현재 완료, has의 줄임말이에요. has의 줄임말, 비동사 is의 줄임말, 다 it's로 쓸 수 있어요. It has been A lifetime. Lifetime이 평생, 일생의 시간이 지났어요. 걸렸어요. Since는 뭐뭐 이래로 란 뜻이죠. 현재 완료 다음에 주어 동사, 여기 과거가 나와요. Found, 발견했다, 만났다. 누구를 찾다, 발견하다, 만나다 란 단어가 이 동사로 find 란 단어가 있어요. 이 find의 과거가 found. 내가 someone, 누군가를 만나기까지는 평생이 걸렸어요. 그 누군가 since I found someone. 자, 이 발음이 since I가 연음돼요. Since I found someone. Since I found someone 반복이고요. 어떤 사람을 쓰고 누군가를 만났냐면 who would 관계대명사 주격 would stay 머무를 사람 stay with me 내 곁에 있어줄 바로 그 선행사 someone. 그 사람을 만나기까지 내가 평생을 걸렸는데 그런 사람을 드디어 만났는데 그가 떠나네요. 곁에 있어주지 않고 그 다음 또 현재 완료 나와요. I've는 I have의 줄임말이지 have vg wait 기다리다의 waited 자 내가 오랫동안 기다렸다 too long 너무 오랫동안 자 이 발음이 앞에 액센트 강하면서 waited. I've waited too long. 나 너무 오래 기다렸습니다.
And now, 그런데 그렇게 평생을 거쳐 만난 당신이 And now you are leaving. V 발음 G. 근데 당신이 떠나려고 하네요. Oh, 제발. Oh, please. Don't take it. 모든 것을 all away. Away. Take away가 뺏어가다, 앗아가다, 가져가다예요. 근데 이 모든 걸 가져가지 말아요. 당신이 떠난다는 건 내 나에게 모든 걸 뺏어가는 걸 의미합니까? 의미해요. Please don't take it all away. Take it all away. 제발 가지 말아요를 이렇게 표현한 거예요. 자, 이 네 줄. 아까 이 짧은 가사 속에 그 애절함이, 슬픔이 담겨 있죠? 자, 발음 다시 따를게요. It's been a lifetime since I found someone. It's been a lifetime since I found someone. Since I found someone. Since I found someone who would stay. Who would stay. I've waited. Waited too long. 오래 기다렸어. I've waited too long. 그대 떠나네. And now you are leaving. And now you are leaving. 제발 나의 모든 걸 앗아가지 마세요. Oh, please. Don't take it all away. Don't take it all away. 자, 저를 보고 발음을 따라올게요. It's been. been이요? It's been. been처럼 발음 나요. It's been a lifetime. Lifetime. 평생의 시간이 지났다. It's been a lifetime. 평생이 걸려도 못 만나기도 하지만 드디어 사랑한 사람 만났어요. Since I found someone. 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 누군가를 만나기까지는 Who would stay? Would 하지 말고 Who would stay? Who would stay? 나 오래 기다렸습니다. 자, 발음 따라할게요. I've waited too long. I've waited too long. I've waited too long. 따라하고 있죠? 근데 그대 떠나려네. And now you're leaving. And now you're leaving. Oh, please don't take it all away. Oh, please don't take it all away. Take it all away. Take it all away. 자, 다시 한번 연결해 볼게요. It's been a lifetime. 여러분이 불러보세요. It's been a lifetime. Since I found someone. Since I found someone. 여러분 불러보는 거예요. Since I found someone who would stay. Since I found someone who would stay. 오래 기다렸다. Waited too long. I've waited too long. And now you're leaving. 그대 떠나네요. And now you're leaving. 그냥 지금 수업 시간에 가만히 쳐다보고만 있으신 분 없죠? 저 따라 하고 있는 거죠? 여러분이 가만히 구경만 없으면 저가 혼자 원맨쇼 하는 거랑 똑같아요. 발음 따라 하셔야 돼요. 이제 곧 만나서 수업시간에 이렇게 함께 신나게 부르면 좋은데 어쨌든 따라 하셔야 돼요. I've waited too long. 시작! Waited too long. And now you're leaving. 슬픈 내용이니까 슬픈 표정 주면서 And now you're leaving. Oh please don't. 슬프게 제발 떠나가지 마. Oh please don't take it all away. 그리고 뒤에 마지막 후렴구에서 Before the dawn 새벽이 오기 전에 I hear you whisper 그대 속삭이는 거 들어요 In your sleep Don't let the moon take it 이렇게 마지막에 그 내용이 나와요 제발 그 사람이 아침이 이제 아침이 안 왔으면 좋겠는 거죠 아침이 안 와야 그가 안 떠나니까 자, 이 Before the Dawn이라는 노래가 여러분 그 Judas Priest의 한 멤버가 친정으로 사랑한 사람이 없었는데 드디어 만났대요 만나갖고 사랑하는 사이인데 둘이 헤어지게 돼서 그 헤어진 안타까움과 슬픔을 이 노래로 만들어서 불렀다고 해요 우리 동양인의 정서랑 참 어울리죠
그래서 마지막 부분 Before the dawn I hear you whisper In your sleep don't let the morning take him 까지 나오고요 I love Pop's English 팝송을 이 교재 속에서 하고 있는데요 오늘 배우는 교재 내용은 13과에 나와요 책 제목이 I love Pop's English 도서 출판의 지원 Welcome Sam 저서예요 교재 보시면 뒷부분에 노래 따라 부르기 발음까지 이렇게 연습하시면 되고요 자 오늘 팝송 I love Pop's English 교재 이 교재 가지고 오늘도 수업 진행해 봤습니다 Time is over 시간이 지났네요 오늘도 참가해 주신 여러분 진심으로 감사 Thank you for watching Bye bye Have a nice day 멋진 주말 멋진 날 되시고 다음 시간에도 즐거운 마음으로 여러분 만나겠습니다. Bye bye. I love you.